Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat YouTube dimana saja Anda berada, pada video kali ini saya akan unboxing mic merek SHURE. Ini tipenya nanti saya lupa tipenya. Ini beli yang harga 375.000 ya. Mic SHURE, mic kabel. Jadi kita akan unboxing. Jadi seperti apa micnya nanti kita akan lihat ya. Mari kita lihat. Ya, jadi ini micnya, mereknya merek SHURE. Ini saya beli di Tokopedia. Alhamdulillah responnya sangat baik, pengirimannya juga sangat cepat. Ya, saya pesan kemarin, hari ini sudah tiba. Hari sudah sampai. Dan ini tipenya tipe SV100, SHURE SV100 original. Ini harganya yang Rp375.000 kalau di Tokopedia. Sekarang kita lihat dapat apa saja di dalam box ini. Ya, seperti ini penampakannya. SHURE SV100. Pertama kita dapat buku garansi. Nah ini garansinya garansi 1 tahun dari SHURE ya, garansi 1 tahun dari SHURE. Ya, buku garansi sama buku panduannya. Kemudian dapat kabel mic ukuran 5 meter kalau nggak salah panjangnya. Ini sepertinya kualitasnya lebih bagus daripada yang biasa saya beli. Biasa saya beli yang seharga 125.000, tapi kali ini saya beli yang lebih mahal sedikit karena saya buat masjid. Ini harganya 375.000. Ini kualitasnya cukup bagus. Kabelnya 5 meter. Nah, ini penampakan micnya ya, modelnya seperti ini. SHURE SV100 ya. Ini kalau dilihat dari materialnya sangat beda jauh sekali daripada yang biasa saya beli itu yang harga 125.000. Materialnya sangat beda sekali. Terus mereknya juga bukan
kualitasnya lebih baik. Ini saya pakai buat di masjid. Pertama kita dapat buku garansi. Nah ini garansinya garansi 1 tahun dari SHURE ya, garansi 1 tahun dari SHURE. Ya, buku garansi sama buku panduannya. Kemudian dapat kabel mic ukuran 5 meter kalau nggak salah panjangnya. Ini sepertinya kualitasnya lebih bagus daripada yang biasa saya beli. Biasa saya beli yang seharga 125.000, tapi kali ini saya beli yang lebih mahal sedikit karena saya buat masjid. Ini harganya 375.000. Ini kualitasnya cukup bagus, kabelnya 5 meter. Ini penampakan mic-nya ya, modelnya seperti ini, SHURE SV100 ya. Ini kalau dilihat dari materialnya sangat beda jauh sekali daripada yang biasa saya beli itu yang harga 125.000. Materialnya sangat beda sekali. Terus mereknya juga bukan ya, mudah-mudahan kualitasnya lebih baik. Ini saya pakai buat di masjid. Baik, sekarang kita mau coba tes di speaker aktif ya. Ini saya buat masjid, sekarang kita mau tes di speaker aktif. Kita pengen tahu gimana kualitas suaranya ya. Ini
hasilnya lumayan, sangat bagus dibanding yang biasa saya beli ya. Ini dari materialnya sangat beda sekali, sangat kokoh sekali. Kemudian juga dari mereknya, dia cetakan ini lebih bagus ya. Ini SHURE SV100, harganya 375.000. Ini original, kalau kata penjualnya ini original ya. Mudah-mudahan ini awet, ini buat di masjid. Ya, demikian sahabat semuanya, ini unboxing mic SHURE SV100. Semoga bermanfaat buat semuanya, dan jangan lupa di like and subscribe video ini. Semoga bisa membuat video-video yang bermanfaat lagi buat teman-teman semuanya. Dan dari saya sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SV100, harganya 375.000. Ini original, kalau kata penjualnya ini original ya. Mudah-mudahan ini awet, ini buat di masjid. Ya, demikian